Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Filipensenan kapítulo 1, versíkulo 12 te ku 30, splikashon. Pablo ta den prizòn, pero e bon notisia pa grasia di Dios ta plamando. Pablo a bai será i ta bisa ku esaki a sosodé pa e por plama e notisia. Tin bia algu ku no ta dje leuk ei ta pasa ku nos, pero semper e ta pasa pa e gloria di Dios por manifestá. Serka kreyentenan esaki ta e kaso i serka no kreyentenan e ta e kaso tambe pasobra e saki, e situashon ta hala bo e ora ei mas serka bo Kriador. Henter prizòn i guardia di palasio ta na altura di Kristu, i ku Pablo ta será pa esei, pa Kristu. Ora un hende ta será, i será sigur inhustu, i ta defendé un bon kousa, Otronan lo lanta pa defendé e kousa aki, i nan lo lanta ku hopi mas kurashi pa sigui ku e trabou, pasobra nan sa ku ta un koichòmbòn a sosodé i ta silensiá ke silensiá hende su boka òf su akshonnan. Prediká Kristu ta algu ku tur, pero tur kreyente mester hasi. Tur mester tin bon intenshon. Pero tin kuater manera robes tambe pa hasié. Anto Pablo ta splika esaki. Buska pleitu, dus buska nèt algu ku bo ke ilustrá den un otro hende. I bo ta bisa, Wak ei, mir'é, Dios a bisa hende ku tal i tal. Anto bo ta bisa e kosnan ku bo ke bisa e hende usando Dios. Tambe un otro manera ku no ta korekto ta via di envidia. Bo no ke laga un hende krese. Bo ta want'é abou pasobra bo ta yalurs riba dje i bo ta usa e Palabra di Dios òf Dios su nòmber pa wanta e hende abou. Hopi bia bo ta tende, Dios a bisa mi ku no ta e momento. Abo no por ta einanan. Òf ora ku Dios ta bisa mi, anto e ora ei mi ta hasié. Dios ta un Dios di oportunidat. Su ora no ta semper nos ora, pero si nos keda fuerte den fe, ku kurashi i perseveransha, portanan lo habri. Anto ken hende ta pa wanta otro abou? Un di tres ta ambishon egoista. Ehèmpel, pa ta bon ku un hende òf drenta sierto krennan, anto nan ta drenta pa nan por haña yudansa òf tuma yudansa, tuma fabor. Òf hasi sierto kosnan pa hende mira ku nan ta yuda. I kuater, no ta hasié ku kurason sinsero. Nan tin un dòbel bida ke men por ehèmpel tin hopi hende ta biba un bida dòbel. Na misa nan ta un manera, anto den bida real na kas, den komunidat, den klup, den famia, den amistat nan ta otro. Tambe na misa nan ta sirbi, pero ora bo ta ègt pidi nan un fabor òf bo ta pidi nan pafó di misa algu ku bo ta bisa esaki un yu di Dios lo hasi, por ehèmpel mi tin hamber mi ke kome òf mi mester di un lift òf whatever ke fabor por ta ku ta un nesesidat básiko di un hende. Nan ta skonde i asta drai lomba pa bo òf hasi akusashonnan mahoso di bo. Tin hende ta kere masha kos tambe nan ta ora nan drenta den e kaminda di Dios, anto nan no ta hasiendo kosnan ku sinseridat. Hendenan ku ta resa ku otro, nan ta resa pa bo, pero na nan akshonnan bo ta mira ku e no ta ku un kurason sinsero. Pablo ta bisa ku e no ta mind kon e hende sirbi, basta Kristu su informashon plama. Anto Pablo a salba i ta yama danki pa dos kos ku a yuda. E promé kos ta orashon i e di dos kos ta yudansa di spiritu santu. E no ke hasi nada robes. E ke biba pa Kristu, e ke traha pa Kristu i no pa éksito komo sòldá. E ke yuda otro progresá den fe. I mi ta kere ta algu hopi noble e kos aki ta, ku nos tambe, ora nos ta siguidónan di Kristu, nos ta sigui Pablo su ehèmpel. Purba di no hasi nada robes. Purba ke biba pa Kristu mas i mas. Purba ke traha pa Kristu mas i mas i no pa éksito di mundu. Purba pa yuda otro progresá den fe. Ora hende ta hopi egoista òf hende ta orguyoso òf hende ta hasi kosnan robes, bo ta stroba un hende progresá den fe. Wanta, wanta un hende abou, no habri oportunidat, papia malu ku un otro, papia malu di dje ku un otro. Tur e kosnan aki ta buta ku un hende no ta progresá den fe. Dikon? Pasobra e ta pensa den su kabes, abo ku a bai su dilanti, ku ta kanando den e kaminda di Dios, mester sa mihó. Konosementu ta algu hopi importante pa kada un siguidó di Kristu tin. Anto, konosementu ta konosementu, e ta lòs for di sirbishi, e ta lòs for di orashon, e ta lòs for di yudansa den komunidat. Kada un abilidat tin su balor. Anto spiritu di Dios ta parti tur esakinan. Ta p'esei nos mester ta konsiente di pasa dor di e palabra, pasa dor di e kartanan di Pablo, di Pedro, pasa dor di nan, anto sa kiko realmente nan ke bisa. Pablo ta pidi tur hende biba un bida ku ta kuadra ku e bon notisia di Kristu, para firme, uní den e mesun spiritu santu, lucha pa e kousa di fe, anto no laga enemigunan spantá bo. Ban praktiká mas e tipo di kosnan asin'akí. Have fun with the journey!